Dzień dobry Państwu. L'Europe, la compétitivité de l'Europe, les relations bilatérales entre la France et la consultation, nous voyons le besoin d'une unité absolue de l'Europe. Seule une paix durable est la paix possible, c'est-à-dire une paix qui soit négociée par les Ukrainiens et qui leur permette d'avoir des solutions de sécurité dans la durée. Et au fond, nous partageons, et nous venons encore de le mesurer, la même volonté de dire pas de paix en Ukraine sans les Ukrainiens, c'est-à-dire que nul ne peut discuter pour les Ukrainiens en leur nom des concessions à faire, des points à porter, c'est aux Ukrainiens de le faire, mais pas de sécurité en Europe sans les Européens. Et c'est ça l'importance aussi du débat que nous avons et des discussions qui sont en cours. Trouver un chemin possible qui prenne en compte les intérêts de l'Ukraine, la souveraineté du chef du gouvernement et la trahison au fond. Et donc cette préoccupation doit être au cœur, et c'est un réveil en quelque sorte civique, démocratique auquel nous appelons en Europe. Ne soyons pas naïfs, nos temps électoraux, notre vie informationnelle est aujourd'hui de plus en plus manipulée par des attaques hybrides, informationnelles, d'acteurs russes, qu'ils soient d'ailleurs des acteurs clandestins ou que ce soit des proxys et donc des acteurs privés qui agissent au nom de celui-ci. Et je partage la préoccupation du Premier ministre Tusk a exprimée à l'instant. Nous devons renforcer en Européens véritablement notre surveillance et la protection d'un cadre informationnel non manipulé. C'est un travail que nous avons lancé en France, qui doit se poursuivre en Europe et je partage cela. Au-delà de cela... Chcę także, jeśli pozwoli, drogi przyjacielu, skorzystać z tej okazji i przeciąć spekulacje na temat potencjalnej obecności wojsk tego czy innego kraju w Ukrainie po osiągnięciu rozejmu, zawieszenia broni czy pokoju. Pan prezydent jest świadomy, o tym rozmawialiśmy. Decyzje dotyczące polskich działań będą zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie. Na razie nie planujemy takich działań. Będziemy współpracowali z Francją, nie tylko, ale z Francją nad rozwiązaniami, które przede wszystkim zabezpieczą Europę, a także Ukrainę przed wznowieniem konfliktu, jeśli uda się osiągnąć porozumienie co do rozejmu i ewentualnie pokoju. Mówiąc wprost, i to także powiedziałem panu prezydentowi, otwieramy nowy, jeszcze lepszy rozdział w naszej historii. I jeszcze raz dziękuję panie prezydencie za twoje zaangażowanie. Rozmawialiśmy także o tym zagrożeniu, które się pojawiło w wielu krajach europejskich. Było obecne i jest obecne i w Polsce, i we Francji, ostatnio w Rumunii, czyli zagrożenie ingerencją rosyjską w nasze procesy demokratyczne, wybory, ale także inne sfery życia. I chcę też i dziękuję za pełne zrozumienie. Mamy ten sam pogląd. Polska i polski rząd nie będzie w żaden sposób tolerowała próby ingerencji w wybory prezydenckie. No mówiąc wprost, w Polsce i we Francji to wyborcy będą wybierali prezydentów, a nie Kreml i nie Putin przy pomocy swoich hybrydowych, bardzo agresywnych zachowań, na przykład w cyberprzestrzeni.